Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Teke ingti laben nihang terang arat edon pen suri siatang kacirung si JCB pen towar kace selampon. Lakheng korai si borjan MSC constituency ke parlo teke ingti laben nihang terang arong aradatum non barla apora hu towar kemisen kace leng kedam kebang atowar kabe akisung kace chaknang ningkan phokep suse akisung chetong nanglu la swajok methang kace leng atowar mesen nang jepu ajok edon pen suri siatang kacirung cereksi JCB pen towar ce selampon lo. Athela bang swatowar pen osumar atum lo kacharli ahem ankedam kebang lapen soar lo atum kiso gachepon lapen hithi borha kidon pen danglok beha ke choklem atum kedam kebang antala bang swatowar pen si kedam kebang nanglu. Haladak arat atum pherang ke along lam thinang chepak langdun atengki osumar atum aphanle school ke thondun sitami apor ateng pen ledun un e towar ka hinu pen ajok. Towar ebengta osumar pen kaching koila puson akisung sedami jetong nanglu anchota kalisi arlo sumar atum akisu kache pona hut punon se kachilang ahem ki pona hut towar ka heno gari kedam un e gari kang doinang ahut pen kiso aphan kirung bikoksi gari ching doinang lapu anta akisung jetong nanglu lasinon kachari bom BJP a sarkar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang locally em surjorong parlapen MLA Dr. Numol Momin atum labang so nihang terang teke ingti lapen Sarumanthi arong an kachileng atowar towar ki ik prabjin penang selam pivek thapusi haladak arata tumpen choning ripon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news arong nyarong pen ne tike arong pen nyang arong sodak towar ke no non nilita auto hola la school ke dam ke bangla lo he nili to morong pan ke nang pipe penang pilo asaba ke nang pilo he pokali dolo kalau school heman mion ke school nyang arong LP school Ansington ko non kaselang bon pe bang ke nitu nyang arong pen tike arong surmanthi la sodak hing no he nang la sarkar dum nang selam PG punang ling thido ma akhado ma ini ke ning dus tame bang nang bunai me delamate sarkar dum ta kete ke dingum ta election hodwang po latum se la ta dam bang bom le he tame dam bang bom ta non putat ke asor tame ha comment ne pen tame election ke jog bom la latum ta pi bom lo meeting ta asonsona party tum ta bang bom lo mate tame towar ke la pose dam po bang po la voters kon bag doi da ngone ini ke voters ke 6 do kok hai sorong ni rong thamben kon bag doi don kon bag doi ini don phok 100 bang lason do kok hai PM na la so towar khainu na ke kolong mala Heglong lo election na roy ke bang lo dam lo so to pan ta dom rong ni pan 150 don bag doi aduji na so pen surumanthi dola tela so towar ke kuma mana rong atum se ka cheleng lo min ke kachelenge la ke maduta cheleng la so to war ke dam ke hidipi ko te la ke shortcut mane dimapur le dai tamila ke atowar kengse ke soche ponta lalo halapu pele dam je tambe pokali ke wak gane pura to warta ingela to warta ke wak hola ta damani nonarwe janglo ingnata dolo angle tumda thek pon long thai pola kwani arlong damani haputa nilita la si damboma bomle school chi thonje bane bukajan ho thana dungan school hai tenon tangkanan de machirung ben la kasel kahing no deman kaselam pon dor ikrupo mas nili tum dor de sitame la adontin fan ke hang tame jinsoduk mane lang tumta hajara chongdan mati sitame kado beta nili tum japon lo la nili punu rakes pendolang alang ni inti sang ho hai tame nili tum chingwai lo puai lo tum hajara chongda cho sitame chomo beta sitame kedam ke ban mangge hobidha nangi palam la asi chirung lo lang lo tum japon lo klem mak puya la si klem lo atumi pen cheng lo bisa tumi ar yang dot pinya ko cheng tholo la si tangoni an sitame tum aku lagile tum jong bela nur kap prek nang gerap dun pusana ave lagi ave lo ni tum chirung lala samilang swahi thialong kepang therasai kedengpon pai ni phaikroi pli arni ada por phainer kep apor pen lakha kroi pli korganthi constituency ke parlo samilang so police station OC biplop das ahin pen chepater pi ponsi samilang so police station staff VDP kedo an lapen local abang phubang phia tum pen chingrum si kedam tang then taghat ahi thialong kapang therasai kedeng pon ason si pini samilang so town ahi thialong jasmet plastic kithu ki ui ki juntang langabong hima hom hei hui ar kok ponsi pangthir ponlu
labang so kapang thira sai ke deng pon atheki non barla apor arve ke jang chimit me pin pen ajok ki thu ki oi adim along chitim api pen chenglok phurui sangman dopen munida ok aprana phan ake hinu ka phire mimi thetan cheman laso angbong pen karbi anglong arlu phire mimi dengu ake so ke long atum aphai nangbat bom asonlu lasi lahai hui pen chingrai pon thekji aphan pura kapang thir asai dengpon lo pusi oc biplop ahin pen nang pachini dun lapen anutin abang putin amikar atum sitami amina mina ahem along kithu ki oi plastic hai hui hemkom hemrai chepang thir et pensi donangji puta than pachini pon samilang sopen long ba morning ti Karbi Anglong news India det ke jokwan arni along chedon dun thekhe pura ghonta khrener kepan klemper asong atum kangkir ke phapon India Independence Day ingdeng troxy ke pra troxy ke chok pai pai ni phaikre pho arani ke talon ponji along alpha I lapen NSCN GPRN risim kangtang ke oda song atum pen bangso Independence Day arani ke nilitum chedon dun thekhe pusi ghonta khrener kepan kangkir ke phapon bangso kangkir ke phapon ke ada por phaikre hini pen pai pai ni phaikre pho arni gangsam por phai trok an pusi pangdak pon bangso India Independence Day arani kopisi kangkir ponang kok malaki nilitum risim ke ot asong atum akimang India sarkar atum nang papleng pipedet ajok si nilitum pen bangso arani ke arni ki ik pusi hok pon se kangkir phanang kok lo pusi birta pachetak pon news desk report Karbi Anglong news Deitor Gov ME School along Azadi Ka Amrit Mahotsav program kedeng pon pai pai ni phaikre phli arni lakhain kora thok dwarbagori MSC constituency angkang Deitor Gov ME School along Azadi Ka Amrit Mahotsav a program kedeng pon Sonsini Lip Development Block ahin penchepater pibon CJE Harsing Ingleng Gram Sevak Krishna Hansipen Azadi Ka Amrit Mahotsav program kedengpon along Deitor Municipal Board Chairman Jacob Tok Bipensi Phita Ingtipon lapen labangso a program along kachetong don lake Deitor BJP Local Committee President Daniel Rongpi Volunteer Self Help Group Injera tumpen Deitor Gov ME School Staff atum Lason School Boundary along Thengpiarong ke ipon lake thengpi thengprang aphan inghon ponangji thengpi pen henlo munir atum aphan kerai komlo oxygen ke thengpi pensi kelong lasi anu tinta thengpi aphan inghon nangji pusi than pon rinti tar pumendor sing tokbi Karbi Anglong news muni datum lang ke the langkang lumpenta kisung atawar anat dopon kok titi pir the muni datum ke do ke thak japhan lang ke the kang lumpon ke do kok pulotangti ke do ke thak japhan anta kisung phonang kok Sonsi non malom Himachal Pradesh along ri arlo along arwi ke jang parpik pen ajok penang an ahavar langkang lumpon et ajok non malom bangso ahavar amuni datum kisung phonanglo bangso langkang lumpon ahut bang inkorai si atum ki apran setame damnanglo lapen ke ongdong atum ki arenga husi tame suponlo lason sinon puanta muni datum kisung chechak nang bomlang news desk report Karbi Anglong news India Independence Day ingdeng troxy kebra troxy aphan mesen pen pachun ponji aphan Deitor VDP atum pen sai kedeng po pai pai ni phaikre pli arni lakhain kora thok dwarbagori MSC constituency angkang Deitor VDP ahin pen ingdeng troxy kebra troxy India Independence Day mesen pen ke pachun ponji aphan sai kedeng po Deitor Police Station ke parlo along Deitor VDP Mephu Anderson Singh Narlapen Amoron Terang pen Japon si Deitor VDP abitung atum pen Chelang pet pen ingdeng troxy ke bra troxy aphong Bharat adet jokwan kelong apharman Deitor angkang along sitami soluk sodak atomon kavidet ji aphan matha ponsi keton kelang asai kipadupon anparta Deitor VDP abitung ahin pen rong rup atok ano arat atum sitami nonakai cherok tok pen kidu ke thakdon akenang sotpu pache tondun pen ingdeng troxy ke bra troxy aphong Bharat adet jokwan kelong apharman rong atok anu along sitami soluk sodak avi pin pen misen me et kepachun dun rapeji aphan sitami Deitor VDP ahin pen pachinipon